Parmesta opak nomor terlibat alai kita siap pudan mungkin halangannya bingkat dan boy Rosian Tajupina siala dia kang dia lagi losrahan nami ima nang majalo manang nama ukta parbagasari beong ima yang kota ada pada ditikyo begitu lalahi lagi sana katayah sialani seluruh nami ima nang masahotan ima siap demo rohami siap sanggul langsung siap medan langsung ni apa yang kota nang Parmesta.
Berarti gudang madohonon nami Tuhan muna dinapasahat do dinamakopol do dinapasahat to sila siroa mo 5 tu anak do parumay do dinong namion. So doon mason hata ni nama tua para dupok kamuna pinabunga pibao binatu sale-salean oras mahami pagkalang muna majalo so soni magi muna aka pundolo pumboru do da kapariban ni inong nami na mangalayan manatap sa tapat kami ka si Jojo ay si Jojo las pado mo to asan disuruh kami manajungjung sa pungat ka kursa mata sa marginagan ng tapatu ka di tato jadi di nasong piye bergado men na dia kecerikatan di karena pada kaum itu ate jadi padu itu mata kena uli so ini masa sa kena marat na jadi sok-sok itu dito disorong tolong kami siyan sarika ni sedangkan sinyalikin doho ni marata bombong baru doho tugas na tukang ng soni pumuan ni sektor itu dah butik susah tapi itu nabu itar papungan ni pumuata las marohan Tolima siyang galang sarika pang ulun ala parumain modo nalapita do sarika siyan parna sektor dari pasar na bisun parna nabulun do parna sektor las marang majalan Jadi ada Buta Sarikat Silau Raja nang Sarikat Nemarata Saluhut nama Teheru Sarikat Nilababan. Di masa tikior di baso ni anak daw parumain nami rolo hamuna sama pasahaton silas nirwamuna sa Sarikat Margatai. Sudah nai bayan na tutu asip tu sira tong itu gula tu kawan nami di uloton bayan ni dai nangon tung sohon ni pada buta patu hamil asmaro hamuna dohon masong hatan na tua nama daw ariran nama halto dulu manor rubian. Oras mahami doa sa Sarikat pun nama jalo pati bakat dama dia hamuna mangalian. matutu Kita hamu mah bisita. main ma lagu budaya nama do bison along puguan Pada wangun na tuh hasada nih. o ilang titik kibutar malas nito hija bodo nang tiur ng kapararian maritesian niya mang buru dinang ruham itutungan niya lamang mo ima na mang rulaw kita ulaw las ni roha di na mahupar ng marhula-hula hulu amang buru widahami do dilas ni roha muna di penambutan nami widahami tepat doha muna naman-naman apa niya mang buru ala di koronamyon ala di haro namiyo udah hamiro masih ribuan di kamu Ya, beda
kami so, naman kami. Buha mang guru dulu pak kami sa pakatay pino natin. Gabi raja kami. Jadi semarot lula. Dia kamu raja na pinarsangapan. Asa tatalo tuktor tate kotak tate. Mulai teman Tuhan, amang permisi kami. Gabi. Binong mengarari jalan meratapak kami raja ni hula-hula di pamurun namion. Isun kami nalaw manupot pamurun nami. Jumolo pagidok kami tu amo amang namaro nami. Gabi. Asa mula gabi mula horas. Diulang nami di partikenon. Baik madi kami mulai gabi. Mau lihat apa musik nami. Gabi. Alam butuh kami do di kami aroro nami. Siya na daw nagkatusya pangarakaw do dia kana upar di utol. Asa bay macam yang pagilon nami. So panami to materibata. Lasutot so panami to raja. Asa dia di malos kami. Law pagbaho ko nami sa butaryon. Pada mo kami ko sopay. Akan duti na kay nato sa ribada asal sungo basa kami perdana nami law manupot ka raja ni pamuro nami ilo na tua binuwa mata nulia bilang magawi lagi pagpaso asal mga liya mahami so lahut mo sa ato nakapaso-paso baik kami ko dong lihat las isa may kabawarat terharu pirtade kita kasari ato sa ribada nangagkatulang nami sa luna asa tapasa haru pirtade baik pa niya ang amang parusin nami ko dong lihat
hula-hula namin, suang-suangani ng di hula-hula na rombongan ni hula-hula namin. Hami makamalatehod di sa luhod, di pabayanan muna, nang pinasahan muna to hami ima harbuepir. Asasahan matutulad na namin sa wana ni Rajay na madok pirpoki bahul-bahul pasalongan. Asapir matututo din namin julu-juluman ang dihami akapangomoan. Alusan namin mali sa di hatan ni harbuepir nang pinasahan muna to hami Rajay namin. Asa arirang do namar halto dulu do namar robean. Horas namin pergeleng muna majalo. Marlipat ganda madiha muna Raja ni salut na Raja ni ula-ula namin ang mangalayan. Raja kami nomor madok narori ni nasda law maju pakokita mana tu pahita barat raja nami akan rumah tu urus marwata mau lihat teman itu dan Zaruri maham dia kasih bisa bilang aja kamu. Gale Raja nami. Jadi semua ni mah dia muna. Hela nami tu nami. Pajulah. Hasuan hola bai mambo, dia hola ia baru dirajani. Rohat kita berhasuan hola bai mambo. Masa kesi merati, terusah bermain di geon sama badan. Dia hola ia baru dirajani. Rohat kita berhasuan hola bai mambo, dia hola ia baru dirajani. Rohat kita berhasuan hola bai mambo. Luson ako, sana tutay kainan diluat nada. Bos marohani dainan dibunuaulo, siap tanah perjalanan diluat nada. Bos marohani dainan dibunuaulo, siap tanah perjalanan diluat nada. Luson ako, sana tutay kainan diluat nada. Bos marohani dainan dibunuaulo, siap tanah perjalanan di luar nada. Bos marohani dainan dibunuaulo, siap tanah perjalanan di luar nada.
paparulang Kosovo reina. Dari sepuluh orang dari naik masihkan jadi orang disukai martu orang dulu hati masa tadi orang dia si usuni hoda isena di dere si bolsura dia si usuni hoda isena di dere si bolsura jangan ditisangkan orang mau main orang jangan simpan marga orang di tempat tidur orang dia si usuni hoda isena di dere si bolsura dia si usuni hoda isena di dere si bolsura.
Nami pe, jalur nami masuk ke paripurna tak ke sama. Gabi Raja namin. Amang permusik nak Gabi. ninong sikop ang kapangalubon nami. Di naman hulo-hulo di partikenon tulad sa libong nami yon. Agong hatal naman ito naman do. Ni ultima panuhatan inganan ni Multio. Baik malihat niya sa hatan, paano mo manang susidaw tiyo? Songon dalam nami masopa maradapo kamu Raja nami pati pahami do songon paguri ni si Panginoon. Raja kidang nahuli atau tumido bena berita patu pahami Raja nami. Dorang nami songon hatan na jotu na madok. Asa dito na tinaw pamaya gulang baso muna. Tuk songon ope paguri ni si Panginoon na buta pasata ni amat tadi batama na mangoki pas pasuna. Jalan mak. Anakku, jalan mak sebetulnya hidup. Pingan nahot, dek kena mokmok di kisah di kagaliw dia muna. Mula tu sungap pun aku terpaksawi dia umur nabi hilang nabi. Mas maru di badan musuh tertipu. Asal orang masuk hati nama tua. Titik mana tino pagulang-gulang pangrona. Odik sesedia si panganan di dalam sudah kena umur tawi. Saya berterima kasih nama kau kini umur masuk. Mati itu. Jangan satu-satu. Iya. Disuruh hubung kami di Kinamokbok Duh Ideras Ideras di depan Sepita-pita kami itu sedang masuk-masuk amat tadi bata Jujur aja dong Tumokmok dapat perkamuna Asal kami itu nonton itu tidak diroba Dari gurung ke sebuna Tungsongan ini bedek kena pindah itulah Amat tadi bata amat tau makoi pas pasuna Sajalah Wah, ada dong kami persoalan merajani. Jadi semua di hobere di hoboru Isoror kami pulang Bapang Nama teori mana macam pas-pas Nama sarbion Bosok bagus turut Buat kami usul dohot Dek kena mokmok Ida andalas Asal orang lain mati usul hati lagi tua Asal setitik basi bapak gulak-gulak penarokna Bolo usul dek kena mokmok Doh ida andalas kamu terpesat di tulang mulut tua mula Jadwal teman nama gogi pas pasuna mati itu Ada pembersina, cek kami berburu. Baik, tuh, apa senai, rumah, patriamu beringani, kamu nanti, patriamu nanti, bukan kamu udah sekali ratusan, masa kamu pakai mu, dia mau menang pak. Mau nanti mari suata, di hari naudi di hari nadi kanon, kami roh, ada bentuk kamu na tulang ni heran. Dina pucal kami amang na tua ima sinawa di hurutan na gulami. Jadi dakung ruhan nami golong golong pasaton nami di dengan matana si sada guru kita. Mulai itu soalnya para si donisi pasaton nami tu kamu. Ima di sinang hurutai. Ay balga si don nami para supagi sumolo. Ala di perdana do raja ni dongat tuho maritaw ibig kami. Itu semua pena boy terpatu bami na pasatami sinama dihutai. Kau lima orang damang macam sinama tadi. Ay gabi do paguni na wati gabi do paguni na gudang. Hadari nama tu maroro nami. Tuhan muna tulang ni hela nami. Asa jikiti masih kapagulak-gulak parauna. Tu mati sesadia sinama ni hurutai no pasatami muna. Kau lima orang sa Tuhan teman naman gogi pas-pasuna. Pasat. Jangan cukup Ya lupa. Iya. Oh. Iya. Masih tanya kita. Iya. Oh. Di namuna marga harianja Gabian. Di nomor hasuhotan ma berename Tuboru harianja Ima boru muna Di bagasa tikyo Di nom tawuhon Berename naga behela muna Majalo pasu-pasu perdongas saripeo Siap bagas joro di Tuhan tambar hitin atau sungai Ikut puhoro perdulu Nung ngabe tuntas na pinikira ko din namin. Mulok ito
Dumulay adok ay ni ko dua hal marsak, dua hal tangis. Lani itu pos roham. Bangi ko tutugani. Na pinikiran ni rohani nunga taulah bisayaryo alas rohata. Mula-mula itu sangat marsak ko ibabawa tuaw aning madra. Dahil tora, gajang mamurmura, at durhanong katog-tog nila po, perpeksari na ito ano. Tayo mo pa po. Ina mo ito, gajang umurmo ito ra, dungisong ni ma, para dulu madulhudok tuburuk katibere. Di boro, moloho buru harian jadoho. Alai di bagasa sederio. Adibet ko bapa do oma. Mulai itu kurang paham bahasa Indonesia na. Buabe no. Urok andong berpasir-pasir gemet kiloate. Nah, nungaro oma do bapa mata butuh kami. Alanyaha nong si sedaburu si aturi tuharianja. Ima tuh itu ra. Molo di jolo nami. Boru aturi do itu. Molo di harianja. Boru harianja maho. Roho tu bagas nami. Boru aturi ho. Terlalu di jolo po iba to. Siap pudakku. Ingo nahorok kuno. Tidak berhodong bude. Adik bude. Nah, dari itu dah. Iba si nahorok kutu itu. Buisoni mati holbere. Perjuangan nasalilingon labi na ini atau tasbih sadero iba tulus Tuhan. Paido mata miyang tu debata. Asalam ditabay debata di ho habis syukur. Ditabay debata di ho hai paso. Asa dohok kumatuho sa naliro di situ tua. Asa hok pejabui hok margulang-gulang. Tumboro arian sa pejalap po, bre. Tutunggo iboru di tula. Horas madalaga besok ni masih dohoron nami siya kami margaset tuli putima. Jadi di sana baru naik pas satu nami mak. Mula di dia mendok urus pasam. Mula mendok apa tu? Urus paror. Masa paror kena resmi. Ada. Jadi saya ada pun isi malu saya deh, yang itu. Na baru si orang nami jumur. Order pe jalan ope tak kasdo. Orang anak muda menenda paromem. Ope tak ope tikin kita doa deh. Na dok nami di sini. Dia orang pematang ni baru nami udah naga. Nasori ni hanya ni banggal. Aku perlawan na baru tung daun pe posisi orang nak. Ada pos orang nami na baru.
puda-pudai mo. O kasi puda di parang jadi semuanya tinggal ade kasruan namin. Ang pagkatusiya turun ka para matangaw kan lebih betul. Kebetulan tumulog pero daw sa julo namin ipangarap todo to. Jadi kurang naman bagaimana pagkatuan namin. Aling ko sa tabi ito, iya anak mo. Patuko naman na buro mga jiwa para tayo. Nete, mau tumalagay mana babalak mo. Ajari bigan. Asay bagaimana marunong ka manatama. Marunong tu dia mo margeleng mahula-hula tulog kami. Molo kitong manggali buru namyon. Manang mahiw di birko manang nari-nari ayo nagajang balgado at kanyo. Ay pasruhan namin na buru. Kung hindi siya para paham mo. Tuong nalapot doon. Pasruhan namin. Kurang kita na daw jorok na hindi. Ya. Anak man yung berita gabi gajang berita oras si Bidon ni Hamil daw. Terlalu memang na nikon. Asa patuloy-tuloy din ang mga pasat tapi itu bangungan gas marwan ahmad gas marwan kami jadi siya pasat namin ulus pasal ulus paror asa semua akan daw semua akan nalingan nalau si jalurang mo sumarita tangin namin sa tuhata ang giyak maduto di parorot pagka kuparang mo suliho di kanya pati pa namin perintah namin jadi asa pangkuhin na orang namin ikon ni mana pasaton wala dito sila orang kuto itu batang bumbu ma ile mana kami pohon baru baju ma patura-tura ma agar jari ma saya diboto to karena batang mati kita asa sangkap kita sudah kaulona dong sangkap kita dalam baru ini kalau sawata bersangat nama anak kata Hebat Tuhan. jadi pasang Suruh rohani satu sudah cukup dua sihat asa gajah ma itu baru cara terima mata berotot ini itu asa asma saluhuna pada berotot sedang pakai selesai sebenarnya jadi mengenai guna baru itu jalan mengenai itu nah kena nabi buruk itu ikut sejalan dari itu apalagi predator jadi nah orang di mana tetap ada ibaratnya apa maklum itu jangan beberapa alat Tuhan tuh dalam sadirin berkon paling mah sading bersama boleh ditanya bahas gitu jadi ini sedorong betul jadi satu dua mah itu paling mudah saya sama daging mau aktif di mau calon urusan itu dah saya sama tak putih itu. jadi melalui produksi kami bapak satu kami urus bersama parorot di negara kami pada mama produksi kami itu calon kami Dos pasangko, ulas tauri, sigat ang amor. Pasahatot kumatuho ay silasa, pasahatot kumatuho ikaw pinarino. Pangino at tutuhan, marite-hibit, ulot pa sa botong. Rakyat lahir pasti masalah oras-oras, dalam peking selalu matua hirame. Para kino kakabelaku, baru kino kakabelaku.